Selamat pagi semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kena ke 31 Mac 2021, begulai aku Mara Suji kita terus ngagai isi berita. Waterfront Lubok Antu entara pematak temuai ti udah merik pengarap baru ngagai rakyat kelebih lagi ari sukut ngangkat ke tikas aktiviti ekonomi. Kelimpah terbilang enggau produk ikan merah, batang ai, tebal lagi peranak Lubok Antu berjalan ke aktiviti dagang mit bakal berjual hasil utai tanam, hasil pengelandik jari, ikan air sungai enggau bermacam utai jual ke bukai. Pemisi Waterfront tu ngayan ke pemansang Lubok Antu oleh sama tikas enggau pemansang Negeri Besai di Sarawak. Pemansang seberi hari pada YB, ianya Waterfront Lubok Antu ke baru dia tu. Aku ngarap ke oleh merai sukung, tolong ke pelancong ke datai dari benua bukai oleh datai ke Lubok Antu menda perampak pemanah benua Lubok Antu. Apa yang mega harap ke maju ke hari benua bukai-bukai. Di sini ialah biasa kan di Batang Ai yang jadi tarikan. Biasa pelancong datang sini dia mau melawat ke Batang Ai. Tapi sekarang sudah ada waterfront. Dengan adanya waterfront ini, insyaAllah saya rasa Lubok Antu ini boleh semakin maju lah. Dikena nyapai juluknya, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka Perintah Negeri udah bersetuju dekat ngemendak ke peminta ngagak jematan di waterfront. Untuk menghubung kampung sebelah dengan waterfront. Ya juga kacak waterfront kita. Siada sana dengan waterfront yang ada uang hutan begitu besar. Jadi tadi nampaknya ada tarikan di sini. Memanglah di sini banyak national park. Jadi saya meluluskanlah jambatan ini yang menghubung dua. Caranya saya serah kepada pihak jurutera yang mana sesuai, jambatan sesuai untuk menghubung kedua-dua tempat kena yang berhormat Markham ada kalau dia pakai jambatan besar yang takut aksiden. Saya ada dedicated lane for orang penyeberang. Jadi kita atur balik. Nangkan kenya Kaban Kunsin Negeri Batang Ai Malcolm Musim Lamoh madahka Perintah Negeri dekat neruskan aktiviti pemansang di Lubok Antu tebal lagi ari sukut infrastruktur. Penduduk di Batang Ai mengharapkan banyak lagi pembangunan, ya, terutamanya pembangunan infrastruktur dan amenity seperti air dan elektrisiti yang sudah menjadi isu lapuk. Ya. Jadi saya rasa dengan adanya perancangan terperinci nanti tempat di sekitar Pekan Lubok Antu akan dibangunkan. Ya. Sekiranya yang menjadi international gateway di antara Sarawak dengan Kalimantan. Ya. Ninteng hari diperhati ke pengawal berpilih negeri PRN. Bisik tanda dekat diatur. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg merik tanda kalai pengawal berpilih negeri Sarawak ke-12 dekat diatur endak lama lagi. Kami orang Islam si lama Ibu adalah bedok bunyi. Si lama lagi ada bedok sikit akan berbunyi juga. Bedok besar berbunyi banyak orang jalan pembunuhan siapa 50 tahun apa ada kita. Orang kedaya kata kedenan. Ada mata buta. Ada telinga pengal. You can see apa yang telah kita buat. Dun Sarawak dekat habis tempoh bak bulan Jun, pengudah pengawal berpilihan negeri ke-11, PRN 11 diperjalai ke kena 7 Mei 2016. Sentang kerjasama Gabungan Parti Sarawak GPS ngau Perikatan Nasional PN, koya GPS oleh berkaban ngau sebarang bagi parti asal oleh maik pemansang ke negeri itu. GPS is only partner to PN. We are not a member of PN. Jadi dasar kita lebih autonomous, independent dalam kita membangunkan negeri kita. Kena dia terpaksa sesuai dengan kehendak negeri kita. MA63 masih kita laksanakan, kita perjuangkan. Untuk pengerembai berita COVID-19. Komiti Mutar Kepenusah Ngenyit Negeri JPBNN Sarawak ngeripot ke 153 kes positif COVID-19 lalu Sibu ngerikod ke penyampau kes pemadu tinggi ianya 40 kes maya hari dua. Ditangkan ke Miri 33, Kuching 20, Bintulu 18, Meradong 11, Marudi 6, Beluru 5, Julau enggau Tanjung Manis 4, Sarikai, Subis enggau Sriaman 3, Semerahan 2 serta Sebawah 1. Tu nyadi ke semua penyampau kes di Sarawak nambah ngagai 16,214 kes. Dua kes pemati diripot ke di Hospital Miri dengan Hospital Bintulu ti nyadi ke penyampau kes pemati di negeri tu nambah ngagai 107 kes. Kes pemati ke 106 ianya kes ke 15,961 ke berumur 33 tahun di Miri engau disahkan positif COVID-19 kena 28 Mac 2021 lalu parai berhari kesama. Nanggan kenyak kes pemati 107 ngau kes 14,029 berumur 61 tahun ti disahkan positif kena 20 Mac 2021 lalu dah nada kena 30 Mac 2021. Kelimparinya bisik 33 kluster agak aktif angau 8 kluster ngerikut ke penambah kes positif. Sentang Pelilia, Pelilia Tanjung Manis dia tu dikategorikan jadi zon Jingga. Pengudang ngerikut ke 23 kes dalam tempoh 14 hari. Tu jadi ke penyampau semua Pelilia dikategorikan jadi zon Jingga. Nambah ngagai 5 lalu zon merah 11, kuning 16, angau 8 Pelilia kebukai mengkanala zon gadung. Barang siapa ti ngelanggar standard atau pengawal SOP sekali ke selebriti atau ke VIP hendak boleh lari dari undang-undang. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Madah nadai isu double standard laban undang-undang hendak ngira bagi status tidak. Sentiasa katakan tidak ada siapa yang mengatasi undang-undang yang ada di dalam negara kita. Semua rakyat tak kira siapa VIP ke tak VIP ke semuanya tertakluk kepada undang-undang dan sesiapa saja yang melanggar peraturan undang-undang SOP mereka akan dikenakan tindakan. Kok yang ada penetap permit atau ke pemenda ngatur pengerami bakal nikah nyediakan SOP keteriat dan pengatur pengawal mesti nentu ketemuan ni teka SOP ke dah ditetap kenyak. Yang masuk ke jakonya maya nerang isu tentang ngelanggar SOP sekedak selebriti ti dipada ke meraka negeri berjalai rawon kelimpah pengerami nikah anak ni teka SOP ditetap ke MKN. Bahawa kerajaan menyediakan peraturan peraturan dan juga hukuman-hukuman kompaun dan sebagainya berdasarkan kesalahan yang dilakukan. Tetapi tindakan penguatkuasaan adalah pihak polis atau pihak Jabatan Kesihatan atau sesiapa saja yang diberikan kuasa di bawah Akta 342. Ya. Jadi kalau ada kes, tak kiralah melibatkan selebriti ke, melibatkan siapa saja, kalau ada kes yang berlaku, kita tahu kes itu berlaku, lapor kepada polis. Raban orang bumai berkebun di perangsang ngau diri dalam pengawal nanam inyak bangsa mata. Engau pandan ti ngembuan potensi oleh dikemansang ke. Menteri Muda Bertanam Bertupi Moden Tanah Adat ngau pemansang kandang menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Mada, sektor bertanam bertupi bakal inyak oleh nyungkak penatai permisi engau ekonomi menua. Ia kemega Kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Kota Nyamada pengawalnya seiris engau julu UPS bertanam bertupi ngemansang ke sektor bertanam bertupi. Ko Yamada mayu orang ngemansang ke pengawal nanam inyak bak baru Agriculture Facilitation Fund AAF sepenyampau RM157,575. Bantu diagih ngagai 47 peserta di Kampung Benua Siti Nanam Inyak Matak. Tik mungko pemesar 15 hektar berengkah 2017. Lalu 422,400 diagih megah ngagai 48 peserta di Kampung Sayong tik ngemerat ke nanam inyak pandan pemesai 20 hektar berpun dari tahun 2019. Perintah Sarawak dekat mantu ngangkat mana facilitation serta aset di Kompleks Custom, Immigration enggak Kuarantin CIQS Lubuk Antu di Sri Aman dalam nagang penamak peranak. ti nadai pemendar tauka parti ke negeri tu. Diatu pengurang fasilitasyen sereta aset di CIQS Lubok Antu ti siti ari penanggul nagang penama parti enggau pekara ti ngasuh meri mayuh agi penanggul iya nya jalai chit ba sepemanjai garis entara menua Sarawak enggau Kalimantan Barat Indonesia. Di kawasan Lubok Antu, setakat ini kita telah kenal pasti banyak laluan-laluan tikus lah yang aktif. Kita tengok di sini kawasan Panjar Ruai antara salah satu hotspot lah yang dikenal pasti. Di sini ICQS, okay. Bandar Lubok Antu, Jalan John ini antara yang aktif dan juga satu lagi Jalan Pesawang. Entara fasilitasyen ti deka ditumbuhka dalam timpuh ke semak iya nya pengawa masang lampu jalai ba sepemanjai jalai penyauh 7.1 kilometer ari Kompleks Sukan nuju ke Kompleks CIQS Lubok Antu. Perintah negeri deka bekerejasama enggau Perintah Indonesia nengah Konsulat Jeneral Republik Indonesia dikena nentuka peranak menua nya tama ke Sarawak nengah pintu penama ke sah. Yang pas yang boleh digunakan untuk daerah Lubok Antu sahaja. Ada pas yang dituju di antara negara Indonesia dan Malaysia. Yang satu, ha. Dua ialah international passport. Apa yang kita macam penduduk pun ada pas juga. Kita sebenarnya menerima kerjasama yang baik daripada Indonesia, daripada pihak Konsulat Jeneral juga dalam perkara ini. Pekara ke dikemerat enggau silik iya nya jalai ladang sawit ti suah dikena peranak menua luar tama ke Sarawak ti enda sah laban besemak enggau garis entara menua. Isu sentang pekara nya deka diperatika siti komiti ti diketuaika Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing. Itulah kita tegas tadi dengan taklimat kita balik, saya sih dapat umum sekarang. Kita buat kajian dulu. Kerana memang kelapa sawit border sebelah je. Mereka boleh menggunakan ladang kelapa sawit untuk masuk. Kita buat kajian dulu. I cannot give you an answer now. We have to study. Ku iya madah raban yang mega deka berunding ngaga jalai ti lebih manah ba garis entara menua enggau disikap sukut pengelikun keteriat agi. Jadi ini satu-satunya yang kita nak lihat dan saya nampak bahawa potensi Lubok Antu dan kawasannya adalah cerah apabila ada peningkatan laluan dan perdagangan di antara rakan kita di Badau dan Kalimantan dengan negeri Sarawak. Sekarang tu memang kita ada kerjasama yang erat melalui Soset Malindo dan juga kerjasama di antara Kalimantan Barat dengan Sarawak. Nak tu dulu berita Iban TVS, enggau tu aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.